Tun mipi hun ci ni ei. Zomi dan mah a, a dong masa ut lo, a len e tot khit tak ciang kitu ngeingai cih dan hi ding i a hi kei leh. Sia, ken gen nuam pak ing ei. Den deuh a hukna cih khat, tua tawh a kibang lian kammal khat, hu om e maw? Hu maw? Hu, HU. Hi mah. HU, hu pana hutna cih khat, hutna, hu, hutna cih khat. Tua behlap nuam pong ing ei sia. Lungdam ei, Sia Khai. Tua hu pana pai hutna maw? Hu pana pai hukna maw? Ahi lua, lungdam ei. Tampi om lai ding in tua pen i thu kholh suahna ci ding maw? I kisat suahna. Ina tua zong guang ni ei. Hu, hutna maw? Tua pen T innkuan ang lut ding ahi ve. T ka lut pen a maw? Ina hu pen bel K innkuan a. Tua behlap ni, lungdam ei. Sia, ke kong don nop maw, tua tak cihte pen i pau tak ciangin ah, ama i, a Kawlpau in gen leng a lulu a, hi making noun khong a suak thei tam cih khat hi na, tua khit ciang i, hi nambat khatna kipak bang hi leh tua na i theh tak ciangin ah kipakna cih sangin ah i pau tak ciangin ah making noun dan a suak ding ah kipahna a ci a, a kem hun ah H khong zong a kizang khong zong om e maw sia, tua dan khong hi leh. Bang, kipahna ci a na khong kizang zaw a ciang a. Om mah, om ina, tua K pan H maw. Pakta bang a, pakta bang a, tuni tak a i kikup pen, a ta lam pen e. Vowel tawh khawl pen, A tawh khawl pen lam kikum hi ciang a, K a lutna, pah takna maw. Ta pana tak, TAK hong suahna a gen ni na. Pak, a pak lam gen di leng a, PAK pana pah, PAH maw. K pana H a lut, hon khat om e, tua nong gen lungdam ei in. Amah K pana H pai zong tuni kong gen a consonant lamte gen man lo i cia maw. Tua ciang pakta pen pah tak ci mawk i cia pah suak i ciang a kipak pen zong kipahna maw tua. A tua zong om veve, suak ve kipakna, kipahna maw. Irregular verb ci dia irregular tua a taklam nawn lung pen leuleu bel. Kipak, kei bang na kipak mahmah deh pi veng khong ciang bel. Kei bang na kipah mahmah i veng kici thei lo zel e. Nang tua nong gen a kei bang na kipak man mahmah i veng. Cik cia kei bang na kipah man mahmah i veng kici thei lo zel e maw. Tua i cia a noun lian, na lian a bel kipahna om thei na. A hiang irregular verb a bel kipak mang lut kik kul e. Ci da. In. Lungdam ei a nia ai thei suak ve maw. In K pan bel H a lut giahgiah den kei khat om ai ve i pau a maw. Tuate zong mai a. Kei zong hi nawn lo phial din no thung sung ding e tua nong kaikhawm leu cin maw. Mai bang a. Ina H pana K, K pana H kilaih teng. Tampi tak om ding hi ve. Suakta bang hi leh, a ta pana ci leng pen suahtakna, TAK suahtakna hi na, a suak pana K pen suah, H ang kilaih hi ve maw. Aina kitel ia. Kitel mah hi cia tua nambat khatna laimal kikhel lo leh, ama yau hawl zong kikhel lo kici cia tua mun sanna, a kikhel thei tam maw a cia ang dong pen. Hi mah e. Kipahna zong om mah e he. A kipahna a zang leng bel a kikhel hong suak ve maw. Tuate zong a laibu a bawl ding tak ciangin a thulu tawh kituak ding a, tua a kikhelna mah zong khat i guan kik kul ve maw. Tua zong pen a i theih za tua a tuam tai cia exceptional kong hihte, bracket tawh kong hihte pen i thulu suan pen tawh lang kituak taktak lo e. A iang ama nam ke, ama innkuanpih teng om ke a i ciang a, tua hang a, a gitkual sungah tuam tai cia kong lah zelzel. Ai ama thulu, ama thulu tawh kituak ding mun a khat beng suaksak kik kai ve. Kente kia le khia bang pen ama dan in en leng K, K a kal lut ding, K tawh kithuah ding nam tawh kibang. Ei bang Zopau, ei pen Zomi lo ding a, lai a siam khia mahmah khat minam dang hi ding, Zomite a ding a phuatsak ding bang hi leng, kei bang tua bang a K lutsak ding kai ve. A iang ai pianpih pau na lut lo mawk ai cia maw, cih thei om lo. En a phuak hi lo a, a omsate a phong lo i ciang a maw. Kai cia kia le khia bang a zong, kiatna le khiatna mang suk hi kul e, ti mah lut. Lungdam ei, tuate phawk behna maw, behlap toto mi. Sia tua khat le nih nate pawl he biate hi dan in a, tonic, pre-tonic, pre-tonic cih dan te pawl hong um te, tua ci-in luang hi cih dan pian khat in ah la leng a lem tam mate pawlkhat tonic tawh kisai. Koi ci dan in e, tua aw khat tua tonic tawh kisai bang pen tua Hebrew sin te tonic, pre-tonic le pre-tonic a hong khen hi ven maw? En tua te pre-tonic te pawl Zolai ah hong pai ciangin ah tua pre-tonic te pen a aw pen tua dan a hong kikhen hi cih dan khat in ah bang a ci tam cih khat maw? En, i mah, pau dangte i amau pau a kanna, a kansate uh, tua taka amau muhsate siksana maw? Ei a, a kizun thei ding suak ve maw? En, tun tua zong ei a pen ka theih ban loh khak ai kei leh tua K lut, T lut cihte pawl kigenna bel om ngei nai lo ai ve. Om ngei nai lo ai cianga i siate, i ute pawlkhat bangin ah, tua Zolai a ukte i kikup theih zel, za thei zel dih veu cin. I lai pen lai pai a kigelh maw, pau zui a kigelh maw ci a kikup theih zel det khat uh om ai ve. Tua cianga pau banga gelh ding pen kilawm lo hi cih khawng zong om e maw? Tua cianga khua bang ai leh KHUA hi na, khuapi khuaneu cihte, a aw suahte khaw ong suah hang, KHUA mah hi veve ding, khuapi khuaneu, i simte khuapi khuaneu hi ding maw? Cihna tungtawna mina i zat sawnsawnte, mihing mina i zatte, gentehna ah, Reverend Doctor Kam Khua Thang bangin ah, aman tua dan zah dong kikup ma a, a min midang pek a na atsa, khaw a na at ahih cianga, aman bang bai zong ka zat saite, ka sang kahna certificate te zong khaw mah tawh kiat ahih teh ci a, aman khua a zangte man kei cihna bel ahi lo, kei zat saite cihna khaw na zang e maw? Tua ciang Doctor Dam Khua Thang te pawl in ah, hih pen khaw pen pau hi in ah, khua pana pai hi. Tua ahih manin ah min gelh ciangin ah a lai tawh gelh zawk kul hi ci-in ah Dam Khua Thang ci e maw, aman at teh. Ci dan a ka gen nop in ah pau dan a pau aw zui a gelh ding maw, a lai a gelh ding maw ci. Tua kikup om den ahih cianga, tua tungtawna pawlkhatte in ah, ong at uh takteh, ciaptehna bang pen ciamtehna hong ci uh ahi ve. Ciamteh pana pai hi a ci dan uh ahi ve. Ciaptehna pen pau hi a ci uh e maw? Tua pen a mimal kuakua i tam bel thei lo in ah, tuate mah zui lunghimawh man ahi ve. Ciaptehna pen pau hi tuan lo in ah, i pau hi tuan lo ka cihte, lai tawh kituak lo in ah, noun making i formula sungah a kihel M te pen P ah a na kilaih. Tua pen pau hi ci a, a ciap a P pen e, a zat ngam loh nading om lo. Ciaptehna pen pau ahih ciangin ah ciamtehna ci ding hi ci mawk hi leng, tua le khantohna i cih det kei teh, khangto pana pai ahi ve maw? Khangtona i cih kul ding e. Khanlawhna i cih pen khanglona i cih det kei kul ding ahi ve. Tua ciang Topa Jesu thawhkikna i gen sima pen thokikna i cih det kei kul ding e maw? En a tuate tawh mah ngaihsun kha lo e. Thawhkikna tak cianga lai a sim in ah, ciaptehna tak ciang pau sa kha e. Tua ciang thupi pana thupitna hong pai in ah, tua pen thupit cianga a pit pen pau hi ci kha uh in ah, thupitna at uh teh a T lakhian thupina ciang at uh ahi ve. Tua pen tuate a gen nuam ve maw, theihkhialh khak ci pongmawk ding, amau gen kei le zong la, ei khialh, ei lam mel la thei sang pangin mate, en ei muhna dan ah. Thupitna pen, thupitna i at takteh THUPITNA, PIT zat pen i pau zui a i gelh i zenzen lo in ah, i lai i pau sungah noun making formula ama i system khat na om in, ei phuah tawh mai lo. I pupate na phuah hi lo, a na zat uh maw? Thupi pen thupitna na ci uh, maw taw, khanglo pen khanlawhna na ci uh. Tua ahih ciangin a tua T pen tua muat thei om lo. Thupina i at takteh thupina cih tuan nading om lo. I zat suak ding hi lel cih tua a gen nuam ve. Migi pen migina cih ding hi lo na, migitna maw taw. Tua pen a na om e, a na om ahih ciangin tua zong i gen nuam na kawm ahi ve. I pau bangbanga at bel lai pen pawng tuam tham ahi ve. In tua i kidop dingin, ei ang tua i gen nop a tuate pen i pau bangbanga gelhna hi lo in ah lai ngiat hi ci maw? Tua a gen nuam hi ve. Nuntakna zong pen ama nungtana ding ahi maw, taktak ah nungta, nungtana ding in ah, a hiang a nung pen pana G kilakhia, ta pen K kibehlap, nuntakna suakkhia ve maw? Tua pen pau hi lo ve, lai mah ahi ve maw. I lai bang a i at suak ve maw. Tua gen nuam hi ing e. Tua dan a i etkak tongtong ding ci ding hi a. Tua gen nuam ing e. Lungdam ei sia. Ciamtehna cih khong a zang om e maw. Ya, sanggam khat in a direct message ang kha khat a ciamtehna bel kei bang a thukim lo hi pai ing ci. Amah a ciam pan a ciap i cih ciang a pau, a pau vai, nisim kampau vai tuan lo in a, ama system a formula dan ang pai suak ahih ciang a ciaptehna mah ci ding hi pah. Thu kikum pen, kikum pen, a noun form teh kikupna hi maw. Kikum, kikupna, kikupna pen pau hi ci a, thu kikumna cih det kei thei tuan lo ve. Kikupna mah hi pah le. M pan a P. Tena, kua le thasum H pan a hi kei, K pan a H kilaih khat om ei maw. Mai a hun i ngah le kikup ding a, ahih kei leh nomau man zong thu nong sun ding uh a. K pan a H a kilaih om, M pan a P a kilaih om. Tena ciaptehna te pawl kikum pan a kikup maw, M pan P. Tua khit tak ciangin a, tena ka cih awng, AWNG pan a OT a kilaih om. Awng pan ot maw, cih tua khong zong om lai. In tuni a bel i kipat nading a, i vowel tawh khawl teng i et pak e. In tua tak a a diak ding a K le T tawh khawl te maw, tua dan om. Tua ciang tu in a i theih, i sawmna pen tua teng om cih a khawl sawm hi lo in a. Tun tua hi teh kammal khat i muh leh mai ah hih pen a noun form tua hi ding hi ci a, a gen thei dinmun a tung nuam hi ve leh. Tuate pen i tual theih ahih ciang maw, i tual theih hi nawn lo ding in a, ama i system hoih tak a phong lo, kan ding in, bul kan ding in a, tua ahih ciang a tun tuni bang guktakna pen a mipi mai gen dih ta ahih ciang kidong ken a, guktakna hi a, guktakna hi a lecin kidong ken a, tua le dictionary nam bilbel in guktakna na ci ahih ciang maw, tua dan te pawl i tel taktak lo pawl khat om e. Tua ciang mai lam ah tua pen tel taktak ding in a, ama system K tawh khawl, K a lut nam, T a lut nam cih tel sinsen ding, tua pen tua ahi ve. Tua lak ah, ka cih ciang ka thugen a kitel kei pak diam thei lo. Verb hi ding gen na, verb hi ding, aw sang hi ding, vowel tawh khawl hi ding ahih leh noun ah K lut ding hi cih dan khat, tua formula khat man thei leng maw. Tun pen tua formula a om hi miam khat mu in a, experiment ci ding hi a, proof ngam nai taktak lo e. Tampi i phawk khak lo, dena gen a Sia Khan hut, hu pan a pai hut nang gen maw. Tua dan a kammal om khempeuh kan tel ding e, bul kan ding in a, a lom a lom a, a nam a nam a koih ding in a, tua teng i man khit tak teh a formula hoih tak a hi taktak e i cih hun tak ciang a gen khia ngam ding e maw. Aw, verb tawh adjective tawh hi ding in a, aw niam hi e na, tua tawh khawl leh a kal ah tua lut ding hi cih pen i ngah khiat khit teh namdangte kiangah en tua hang tak a hilh theih ta e. Laibu sungah khum ngam ta ding maw. Tun pen tua i grammar bu neih ciangciang teh tua thu om lo in a, na tawh gawm bek gen e maw. Hoih pen na hong suah nuam leng hoihna, gol pen na hong suah nuam leng golna cih tua ciang bek, tua gen bel TK kilaih bawlbawlte tua a gen nuam a kinei hi ve. Hi ei le lungdam ei guai,